Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini netum Karbi Anglong Live team pen ningkanvang ason thakthaksi penang asengkan ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon ahut nelitum aningkanvang ason thakthaksi ilitum kachinghon nei Karlitang Mongol Sing Ingti, alangli ke abarim CEM lo, EM ta kikhi dun abangphu lo. Alangli sitame khei anokbe lo, jutang jubat nim rokom khei aphan kaikemata kejapon abangphu lo. Lasi alangli amen pen alangli keklem tekang amo do-an, alangliphan kaikemata chikimo ponverji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli amen pen nelitum karju pen kethak la jutang kachepate ahut, Riso Nimso Rong Aje ahut sitame nelitum labangso karju pen kethak ajai amen nelitum dengpon bomlo. Chu kedamtang 50 years Golden Jubilee ahut sitame alangli amen pensi nelitum karju pen kethak ajai amen dengponlo. Penang asengkan sitame nelitum dengponji aphansi nelitum cameraman Rajesh Teron pen nelitum bor-i ponpo. Lasi la, hello, alangli akumlin lo. Lalo. Ilitum labangso ajai amek chengponpe aphrang phrang ilitum kachinghon Karlitang abarim CEM lo, Mongol Sing Ingti, alangli achor ani aphansi ilitum Karbi Anglong Live ahin pen Karbi Po pen karjuji aphansi porchen lo. Acha. Abang bagi mo. Kardom no. Oke, sundar. Kardom no. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen aningkanvang ason thakthaksi penang asengkan, mate penang abangke ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje, JKYF. Labangso ketalon pon ahut nelitum Karbi Anglong Live pen sitame Karlitang former CEM Mongol Sing Ingti alanglitum, alangli amen pensi memorial labangso karju pen kethak ajai amen nelitum ningkan kethom pini abang pajutlo. Lasi pini pen sitame nelitum la penang asengkan abang pajutlo, lasi penang asengkan aphan sitame alangli amen pensi Karlitang Mongol Sing Ingti, abarim CEM amen pensi nelitum karju pen kethak ajai amen dengponlo. Lasi nelitum abangke nihang nijang General Karbi Youth Festival ketalon pon along tin sitame nelitum humri damji, nelitum karju abangke jasemet jutang pen kacherap labangso ajai amen si nelitum arju ponpo, jongsi kethak abang mesen pute alanglitum aphan Karbi pini pekok sitame nelitum pajir ponji lapen jangbrong sitame nelitum pajir ponji. Tangte inut banghini akorte dak pen sitame nelitum arju pon nang. Ladak nelitum kedo abangke Langsoliet labangso ingdeng 32 Diphu Manja KCS zone ahin pen chepate pi ponsi ladak sitame jutang aklam lo, lasi nelitum dak kevang chenglo, lasi dak pen nelitum pangcheng pon-ik. Oh, lapu ke alanglitum ke Sengmera abang akorte atum lo, alanglitum le avelo te ilitum ajutang ta avelo. Alanglitum ke kecheng pen sitame Sengmera abang akorte atum ke kaikemata volunteers ahin asai kap. Jonar lo alanglitum kaiketa chepadukver, lasi alanglitum pen le karju pen kethak ajai amen ilitum kechengsi jengpon nang. Tangte ilitum Karbi Youth Festival di konatsi kiti chenglo? Oh, kepaman cheng konatlo? Diphu Club along ma? Oh. Diphu Club abang ma? Oh, balik. Oh, cholo. Alang Diphu Club pusi pusitame aphi abangke correction pensi nangphan thulo. Lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen jangbrong epak pajir ponpo. Labangso jangburong mobile purse kethapji jangburong, lasi labangso jangburong si nelitum pajir pon-ikpo. Kadokave nangcharli, na ari charli mo. Oh, congratulations. Congratulations. Konat na, nangchethapdun ma? Nangchaidun ma? Sob ma? Oh, ito. Ante arlo le ilitum dam-iklo na. Oh, ilitum langtha, Shillong tinggal kana pini support. Labang alek ta laki u la pekok ta jo, jong pati pon lo, neng yang ni tinggal lo. Lahelo ilitum jutang di, ilitum nimarli atum jongsi avelo ilitum jutang e. Kevir ateng lo, athema arni bang si alanglitum pini pekok. Achar pen sami bang thai ma or dudu Karbi akhei pu bang nangpulo si alangtum ani kaki alangtum Karbi Anglong Live pen kiru pati. Tangte ani pen le penang ingdeng 52 la Karbi Rong Aje ketalon aputhak la. Havar tin sitame ketalon ponlo, lasi alanglitum ahin pen sitame, nelitum so-arlo do-an pen sitame alanglitum aphan klem kedam lapen lahai pachun pon machine pen pachun pon aphan nelitum pen sitame hirjume pachun pon. Lapen ke non laso Rong Aje along nelitum isi ning arong lo, methang aphi support nelitum thang, kachingthang dun lapen nelitum original jitu aphi support ke akeklar ta kaprek do. Kalang, kalang. Kelang pen sitame kedam pulote ilitum non bahera bojar pen namlok ba pine chingthang a-design belek belek do sita. Nelitum isi a-fashion do. Sitame ilitum air je keme ike Karbi Hemtunpi KSS unit. Lasi alanglitum aphan sitame labangso ahongjai along an kevangji aphansi la pe khonjari, lapen laputhot Karbi Hemtunpi KSS unit alanglitum chepate pon det pen pulo tangte Inglong Kiri KSS unit alanglitum chepate pon pitpo, lasi Inglong Kiri KSS unit nanglitum sitame bangso ahongjai an nangkepate ponji aphansi than pachini pon. Sitame itum apindeng sumpot emethang kethak pen itum so apindeng sumpot so-arlo apindeng sumpot kethak pon. So-arlo sitame laso platform itum so-arlo do-an sitame. Cho, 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 cho. Tangte ilitum karju pen kethak ajai mek ke alangliphan karju abang ke ilitum KYF along di halaso kechengsi ahut akongchun abang komat ka? Roihi. Oh, ahok lo. Karju pen kethak ajai mek along ahokpet nangthakdun thek apot alangliphan pekok si pajir ponpo, pekok bang nangpi non. Laso apekok si nelitum apekok le langno dak pusitame ilitum apekok lo apot alangliphan labangso nong-e pajir ponpo. Toni. Choro parlo. Neli ahin pen laso pekok ke nelitum atim thekar apot, arnisi along dopikso pulo laphan ke pupo. Laso dopikso pekok ke nelitum arnisi along ino do. Thangse, nelitum kadokave pen chodeng dunlo kai. Choro parlo ni. Oi. Mane. Imam rongso chori chorpatang to mongso non puri apo mai pun. Oh, Karbi Anglong Live pen non puthot nelitum kedo abang ke neli along nangcherapdun Rajesh Teron cameraman. Non mat ke nelitum kecheng kedo abang ke Chengbong Langkindu labangso aklam alongsi dolo, labang ke kedamtang 1992 aningkan si establish lo, 1992 pulote ilitum zonal festival sitame ingdeng 32 angdeng anlo, tam non nelitum kedo abang ke Phelangpi ahavar si dolo, lasi Phelangpi ahavar jutang kachinghon arat atum do, pini ate neli karju pen kethak ajai mek abang ke, nangliphan neli nangkarju pen nangli jongsi nangthakdun thekser pulote nangliphan jamborong sitame nangtekang-ikpo anong-e abang ke. Lasi nangliphan nangkarjuji abang ke, ilitum non kedobom Karbi Cultural Society Central Committee akongchun abang pai ke. Mame chini mani. Oh, chini mani. Chinine ma. Amei phu ma lo de. KCS amei phu ma lo. Oh, chini ma pai. KCS amei phu ma lo. Chinine. Oh, KCS amei phu ma lo. Chini ma. Chinine. KCS amei phu ma lo. Oh pai, KCS amei phu ma lo. Chinine ma. Oh, labang kopi a, laso jangsai la paklang tha. Laso jangsai ke lake. Labangso jangsai pen ma lo keselam ke lake. Ma hako pen latum ma. Laphan ni kopilo pupo. Mujaring. Mujaring pu tong pu ma. Latum pen ha. Rubajari pu ma. Oh, komatsi nang nam pilo. Neli pu si kechor. Oh, nangli pusi. Neli pu eh. Neli pu. Bole ta, bole lang nung ta lang du. Si. Ji nang ji. Oh. Neli pu eh. Jo ke mat. Ta lang du. Oh, pini abang ke nang chemat jin lo ko. Kosonlo, rong aji along kevang pen ning arong lo ma? Ning arong lo. Ning arong lo, kopi lo kecho ke? Ama. Bara an pini cholo ma? Cholo ma. Hau ke phi cholo. Nang su ta ave pin lo bo phi. Ave dan lo ti. Ave. Ba, su ti vang ave dan lang. Su vang ave lang di. Du, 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 ya. La, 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 la. Choro par lo phi. Be phi. Bong jaru bong lo. Ladak Kelangki along ason ason kulat kechopi di ahen pen chenglok. Ani atum hale arju nang. Ani, puna arju lang. Ilitum KCS along Central Committee akong chun bang mai lo. Chini ke ma. Chinine di. Inut inut aphan arju. Nangli chini ma? Ilitum Central Committee along akong chun bang amen. Chinine di. Oh, Hamren asor ma? Oh, Hamren asor pusi chinedetlo. Ason dak si kachini atum saidetlo. Non nelitum non amat ke kedo abang ke lalo, Chengbong, Langkindu aklam alongsi dolo. Ladak abang ke pini pensi alanglitum reception committee, mate reception ajai mek abang pini si dengpon-ik lang. Pini si ladak abang ke kachepate ajai mek, pini abang ke reception lo. Penap si kachepate ajai mek sitame dengponji. Jasemet abang ke non along tangka maha kaduri ajoine. Jasemet kiri karla, bill nangkave pen, salary nangkave pen chenglok amatsi penang an. Penang asengkan apharman ingdeng 32 labangso asengkan apharman abang ke ilitum la ingdeng 32 Karbi Zonal Festival abang kaduri asonsi thek mano. Tangte ilitum kaprek kaprek ajon nangle ilitum dam chuli na. Chevek han ma de. Lang de, lang. To, pinda? Phu lang nang chevek han ma de. To chevek ma phu, oh, phu chevek ma to. Chevek pun lep ma to. Chimoi su ping ma ko. Kalang di. Lalo. Chini nang ke phu na. Oh. Lagi nang ingtat kechothap jam borong lo de. Kalang. Oh, nelitum la non amat ke Jengkha pen Dongka dak si dolo, lapu aphu aphan chetonglo, amatsi aphu aphan jang borong pajir tekanglo. Aphu, nangmen ke koson aphu? Sing Timung. Sing Timung, te ong, ong lo, te nangliphan ong arnam kardom de. Kalang ma. Kalang ma. Te ning arong lo ma jang borong along po. Chok phu ande dame jume da. Da phu da. Da. Non nelitum Karbi Anglong Live pen kedo abang ke la neliphi ke Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 labangso Rong Aje Dongkamukam alongsi dolo. Ladak Dongkamukam along sitame penang an alir alon ketalon pon sitame dak thekponlong athema dak ke town binong apotsi. Lasi ladak abang ke penang an alir alon theklong, lasi nelitum labangso Karlitang Mongol Sing Ingti alangli amen pen isi memorial karju pen kethak labangso ajai mek penang abang ke ningkan kethom kechoklo, lasi labangso kechok along nelitum dak sitame riso ejang atum aphan sapu sapi atum aphan karju pen kethak ajai mek nelitum dengponji, tangte nangtum nanglangdun-ik bom. Mo. Alanglitum aphan chetonglok, lasi alanglitum ke jutang kachinghon thektik kachepaduk nai nai abangphu atum lo. Lasi alanglitum pen le arju lonang. Ilitum komantu ningkan si non abang ke ingdeng 32 anlo pulote ilitum Zonal Karbi Youth Festival komantu ningkan si kipiponlo. Ning do ma. 7, 32, 9, 19, 1990, 92. Kalang lagi di. Alangli munthi munthi masi pu-ikletlo, lasi pu ani ahin pen le ilitum jangborong sami pajir pon nang, mai na? Oh, nang, nang. To. Choro palo. Ponali phana na junai bho. Ante non kikhi bom mane non Central Committee, KCS Central Committee along akongchun bang mai-iklo. Chinine bo neli ba. Bor-ik tha. Kongchun bang. Chinilo ke hai neli ba. To bang tha. Alangli ke jo, alon bolon di, ilitum ajutang pindeng sumpot chipindeng lep nute ko-an ne kelang di, isi ardi ta do pen kelang ta chelang mesen. Lasi alangliphan karju pen kethak ajai mega abangke, alangliphan karjuji abangke non kedobom Central Committee along Karbi Cultural Society akongchun bang komaiklo. Kehai Bidya Sing Rongpi. Oi, to choro palo. Alangli karju pen kethak thekser pen, answer nangpidun thekpot, alangliphan ke ilitum ani ahin pen jamborong sami pajir pon-ikpo. Tangte labangso nong-e nangchodengdun-ik na, mai na? To. Nangli bangsi lo-ik lo. Choro palo. Tangte kaprek kaprek atum aphanta ilitum arju pon na. Oh. Oh, ladak abangke jo, Jambili Thong sitame, pu dak kepamat aphan alir alon aphan Jambili Thong sitame biponlo, langmesenlo. Kikhi bom Central Committee along, ilitum Karbi Youth Festival, Karbi, KCS along, Karbi Cultural Society along, kongchun bang mai. Lake nelitum chinine athema nelitum ke pini si akechengsi. La ningkan ko-an pini ladak Dongka zone dos da pining ke nelitum la aso aterang ove chingrum aterang la Rongpho ko chingrum lapensi pining atum ke khit singdun si langsi komat mane maiphu pen konchung bang pen la rapchun bang kadokave ta nelitum pan chinidunde la. La jutang juban nelitum la chinidun nai musi la ove kimi atum non nelitum kithur misi ning kachirung si. Nelitum dak nong-e seta longle nang pusi nelitum la, jutang jubat, pindeng sumpot la kadokave so nelitum kachinilong pu nelitum nening arong palo dak lang la. La aningkan pen kopi pusi nangtum chepatirpi vangvedetlo? Aningkan pen nelitum chepatirpi pede mane nelitum koson koson ne la, laso adak kachekak ladak zonal pen atum ta koson nelitum aphan nangkaumri, laso adak ke pi, lone mane nelitum ta lapu, puma kachinidunde puma lapu yo. Ning hanghedet tahai po nelitum aphrang ove pen non si non nelitum si ako lapu kirim unthuan lapu yo. Te nangli ke kopi arpu lo zonal, nanglitum ajo, unit pen ke? Non dak, laso esek la nelitum ove chingrum along ala abangke neli la riso nimso an kelangdun an arpu lo. Choro palo ante, all the best. Hoi. Pen kethak, ajai mek jongsi na karju pen jongsi kethak answer bang mesen pulote nangliphan jamborong sami nangpajir ponpo. Pen non kedobom, Karbi Cultural Society along akongchun bang maiklo. Oh, Jitu Terang. Ha? Jitu Terang. Kali, kali, kali. Choro palo nangli na try dun thek apot. Okay, thank you. Okay. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen kedo abangke Waisong kepathu aklam alongsi dolo. Ladak abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Dongkamukam lo. Lasi ladak sitame aningkanvang ason dak thaksi penang asengkan sitame penang an abangke ingdeng 32 lo. Sitame ladak sitame alir alon pen, kadokave kacherap chetu pen penang an, alir alon lapen monit amuluk sitame penang an thekponlong sitame penang an adim along abangke tangka kadure pen chenglok, kiri karlar kadure pen chenglok, penang an abangke ilitum thekponlonglo sitame dak Dongkamukam sitame kai ateng kai amang lang, lasi labangke neliphi abangke la dak ke kachepate aklam lo alir alon pen, lapen non amat ke kachepate jaimek sitame dengponbomlo tangte non la kachepate le ilitum langpon-iklo nang. Pano, pano, aphi dun dun. Aphi. Labangke kopi, ajang sai lo? Jarun. Ha? Jaring. Jangre pu ma? Jaring, Jaring. Ha? Jaring. Jari pulo? Jaring. Jari. Komatlo nang selam pi ke? Bang alam si kechor. Ha? Kechor. Kechor ma? Apu atum ma? To dak Dongka do ke. Dongka si kechor lo. Oh. Lasi alangli lapuson kabirti thek apot, nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan pekok pajir pon ik bang na. La nelitum arideng bas. Pekok si pajir, kosonlo pekok along ning samolo ma? Lapu. Ning samolo ma? Ning samo. Oh, ito choro pa. Da, dah lapu video ini na. Oh, jutang aterang animali pen akorde atum le arjulonang. Te karju pen kethak ajai meng nangthakdun thekji ma. Jongsi nangthakdun sekser pulote jamborong nangpipo. Anke jongsi nimali atum nangthakdun sekser pulote pekok si nangpajirpo. Ilitum Central Committee along akongchun abang ma lo KCS? Central chinine pa. Chinine ma? Ante KCS along maiphu ma lo Central Committee? Pu nanglang na, cameraman. Ma lo? Oh, chinine. Maiphu ma lo? Oh, chinine. Ya? Chinine. Okay. Kongchun abang ma lo? Central Committee along chinine ma? Chinine. Maiphu ma lo chini ma? Chinine. Lasi. Oh, bigimi atum abang kachini abang kenangsot, ilitum ajutang ansose pangtangji, ansose alir alon chipiji, ansose ilitum ajutang aputhak ansose chiniji pulote amaiphu akongchun abang pen chenglok, ilitum jutang asong aphurkimo aputhak sitame ilitum kechini kenangsot. Tangte kaprek kaprek abang ilitum arjuponlonang. Lapu ke jo selfie point pen chenglok, alir alon pen sitame langme-o. Lapen ani atum aphan sitame arjuponlonang. Ani, non kedobom Central Committee along KCS akongchun abang ma lo? Chinine. Chinine ma? Chini ma? Aha. Chinine. Chini ma? Chinine. Non kedobom Central Committee along KCS amaiphu ma lo? Chinine. Chinine ma? Chinine sai de. Tangte ilitum kaprek kaprek atum aphan sitame ilitum arju ponlo na. Ilitum nani ke Jaipong lo, Jaipong Karbi Jutang Sing. Labangso. Oh, lalo. Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Lasi aphi than abangke. Jo dak pekok si tekang dak aphi aphan tovar beng chetong lok si. Aphi ho. Ka Jaipong lo pu. Jaipong lo dampo. Area lo. Area lo di. Jaipong asor lo sa. Oh. Pekok asor ni. Oh. Ke laso pekok mo. Neli ke mo kiti ka chiti mo di. Hai tovar chetong lo, ni baba. Neli ke Ronghangpi. Oh, Ronghangpi. Nangchin ho. Oke, nelitum ha Rong Aje along kami si pali dun. Oh, hadak lo bo. Oh. Pinek si kebicheng lang po. Oh, lasi hadak pali dun lang. Jaipong a. Penang nangdun ni, nangdun ni. Neli ke hem beli daprang ke neli langji, neli ke dun lo ma. Penang nangdun po ma? Dunde lang pun hem si dam lak. Chiku yon lo, chiku mar hem dun. Kalang ma. Vangji neli. Chok ase. Injat pi duku le. Den de. Oh. Lapu nang de. Opa. Opa. Oh, non a achisong atum. Aning ni pik pik lo. Chalo. De, de pai. Oh, oh, oh. Hambi pathu sitame chengpon-ikpo, lasi komane asan chok lasi amen kachethap the dolang le pute. Mat pachini ponlo. Puthot rui thule thaplo. Non malangso aphi pulote Hambi pathu sitame chengpon-ikpo, lasi. Komane asan chok. Jongsi ilitum kachimhana. Bang sonsuri kachivum. Ate man kedo. Kepathi dolang dolang te. Nanglitum pate ate pe. Nanglitum. Apo bang kami konglo. Asan chok amen jongsi. Nanglitum thap dolang lapu tangte. Prapjin pen. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abangke Jaipong ahavar ke, mate Jaipong kepathu aklam alongsi dolo, nelitum Karbi Anglong Live pen. Pini labangso karju pen kethak ajai mek sitame nelitum labangso ahavar along nelitum achetong unlolo. Ladak Langhin Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke ketalon chenglo. Ilitum na 1992 pen ilitum Zonal Karbi Youth Festival chengdet aphi Jaipong ahavar bibe pinlang, lasi ladak kechengsi lo, ladak si nelitum nangchetongdunlo, lapen ladak alir alon pen chenglok jutang kachinghon according ji atum dak kachepate along sitame alanglitum alir alon pen nangchepatedun-iklo, ladak alanglitum ahongjai sitame hini do, la isi lo, hala abang hini lo. Lasi karju pen ta ajai mer, ani atum ale arjunon. Oh, okay, hai. Bang ino. Nangliphan arjulo ho. Ilitum Central Committee along. Ilitum Central Committee along KCS akongchun bang mic lo. Hello. Kopu pile? Kopu le pile? Sini ni, Pak. Ai, ni. Ilitum Karbi Cultural Society amaiphu mic lo. Pu ani hale arjuna. Ilitum non Central Committee along akongchun bang. Wow. Ilitum Central Committee along akongchun bang. Akongchun bang mic lo. Chini ma? Akongchun bang ma lo. Central Committee along akongchun bang ma lo. Bang sonsuri sopinso. Chini ma? Amaiphu ma lo. Chini. Chini. Oh, alanglitum jo. Apindeng sumpot langmepik an. Lasi ilitum kaprek kaprek atum aphan ta arjupon la. Ake hai bang na, oh, che. Ladak Zonal Committee amaiphu ma lo, nanglitum dak ke. Chini ma? Chini. Akongchun bang ma lo? Chini. Chinine. Lason nangpasi alanglitum la neliphi abang ke sonsuri kechengdoi. Labangso non a-unit tin atum pen non chepatirpi bomlo. Lake dak ke di ladak pensi chechinilo kangtang kangsak a-unit komatlo puke. Ilo jo alanglitum. Lapen ladak Tirikam Amei akorde atum sitame alanglitum jo amena amena pindeng sumpot la-an alir alon pen kechipi kelang ni. Lasi langdun-iklo nanglitum, la cameraman focus non. Ladak, lang. Komatlo angtang mane. Lalo, la sonsuri kechengdoi abang ke lalo menmen si patirpi nangji lapen angdi si patirpi nangji. Kalite lake nangsan pon thorpo. Lasi chorolo alanglitum aphan. Lapuson alir alon chipidun thekpo. Ilitum kaprek kaprek atum aphan arju mo. Okay, hai. Ilitum Karbi Cultural Society along akongchun abang maiklo. Kongchun abang he? Tumi ke la Chandra Singh Kro heno bo. Akongchun abang abang malo. Kongchun abang neli chinine sa. Chinine ma. Amei aphu chini ma? KCS amei aphu malo. Neli chinine. Chinine? Oh, aphi. Laphan ke pilo pupo? Jangsai lo. Pi jangsai abang lake? La mo ha. Ba, kene jangsai ta hiki ki be mati po. Oh. Lake bujar jangsai le. Bujar jangsai. Komatlo nangchor pi ke? Emethang si chodunlo. Emethang si chor. Lasi alangli lapuson dei ilitum ajutang, alanglitum hako hormu kirim thek apot alangliphan pekok si pajir pon-ikpo. Lasi pekok pajirji aphan ilitum klemrappet ajirpo aphansi choningrilo. Alangli ahin pensi labangso pekok pajir ponpo, jirpo camera nangchelang-iknon. Pekok anong-e lo. Nong-e lo. Oh. Lale mo pindeng dun noi dei. Oh. La, lapu ta pekok epak pinang. Lake rup binong lo bo. Rup binong lo bo. Kosonlo Rong Aje dak Jaipong ahavar ke bibe pinang. Kosonlo ke pini nangchetongdun, ning arong lo ma? Ning arong lo. Ning arong lo. Nang korjang angkur Rong Aje dunlong ma dunlongle? Dunlonglo. Dunlong pusita Rong Aje ta belek belek ke mati. Anke pekok alangliphan ta pajir pon-iknon. Pu camera. Suruh Paulo Korde. Oh, dei, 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 dei. To. Dang dei. Amei aphu malo. Chinine neli ke. Salong. Central Committee akongchun abang maiklo. Neli ke nonsi kevang ma chinine dei le. Nonsi kevang ma chinine dei le. Papa choro lo. Penang ke ahin pen, alangli Bikram Teron, alangli tame, alangli Buddha Sing Ingti. Lun ke nase kijume kehang ase arno. Non nelitum kedo abang ke Karbi Jutang Asong KCS Langhin Havar Amei alongsi dolo, dak kechengsi penang ingdeng 32 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje, labangso ketalon pon alongsi dak Langhin Havar pen sitame labangso amei ke kechengsi lo. Lasi ning karong lo, ning arong meme athema ladak Rongbe Rongthak a-Karbi arat atum alanglitum jutang apharman kalite alanglitum phuluni si dun nangji. Dengkimo aklam kalite Volongkom Aji di. Kalite Rasinja aklam lo kedun nangji. To dak pen anak kelo sarpi sarpo atum ke kedun ke cheturok. Sitame non nelitum vangbom vangbom sitame aphi atum aphan sitame arjulo, alanglitum aning arongpik lo, athema alanglitum havar lapuson jutang labangso amei kebi pon ke, lasi alanglitum jo kechepatirpi pon, kongchun abang, General Committee akongchun abang pen chenglok, reception ameiphu kongchun abang pen chenglok, alanglitum aphan ilitum choro re un-e, alanglitum jutang along isi jakong horang ho-or nangpidunlo, alanglitum sitame dak Langhin Havar pen ke, lasi alanglitum pen le lamthe si labangso aphuthak arju pon nang. Kechengsi jutang kachinghon solangdo Karbi arat aphan, Karbi Jutang Asong Langhin Havar Amei pen jutang kachinghon akardom pajir ponlo, kardom. Si ahokpet nelitum ladak Karbi Jutang Asong Langhin Havar amahang apathek lake pining ningkan 2024 ningkan si amahang pathek ponlo. Laso aphrang jong ke nanglitum ta chini tahai po, mate nelitum bangso havar abang ke chechini peme. Komantu aningkan pen ne Karbi Jutang Asong amahang nangkethek lapen havar amei nangbibom vangbom pining ande ingdeng 32 anang lethulo. Sitame nelitum aphan ke jasemet ladak Langhin Havar along abang ke pining si kechengsi havar Riso Nimso Rong Aje kachepate pini bangso along klam mate Jaipong Kacho klam along kebi pon chenglang. Si nelitum ladak chikimo pon ingtung, nelitum pen aphrang lammet kachinghon lapen jutang kachinghon Langhin Havar along kedo Karbi arat atum, alangtum pini chipiduk vekvek, aning hang vekvek atum pini bangso pirthe along pen heloving adim sangtet dorde cho-enam jui do, alanglitum aphan nelitum chikimo pon. Lapen thu non ilitum Jutang Asong, Karbi Jutang Asong Tiri Amei jasemet meiphu Sondo Sing Kro sir, lapen kongchunbang sir Bidya Sing Rongpi sir, lapen anparta me Art and Culture Department a secretary Dilip Kathar, TCRO, alangliphan sitame nelitum Karbi Jutang Asong Langhin Havar Amei pen suri suri kachoro pen ning kangsam pajir ponlo. Alanglitum nangke-ot ponsi alanglitum ta aning nangkedok dunkhak, alanglitum ta nelitum akemang lapen akari aputhak alanglitum ta nangkedeng pon ajok alanglitum aphan ta suri suri kachoro pajirlo. Chejaseme nelitum ladak Langhin Havar along nelitum jutang aphan inut banghini bidi domuchot bidisar atum nangpinkhat do. Ningkan ko-an pen neke un-edetlo, patirpi abang avedetlo. Sitame non ove keme atum thek muchot re muchot jutang aphan aning aklong pen kachingsam, aning aklong pen kedeng un abangphu atum nangpinkhat atengsi nelitum ta cherap chetudunlo. Lapen nanglitum rat lapen kadokave kethek kere, kethek keding manpeng kedo bidi sore nangpidun pen ta kerap kelong pen ajoksi nelitum pini bangso apor an mate pini bangso angdeng nanglelo pusi nelitum ta ning chethe pen kadokave aphan ta suri suri kardom pajir ponlo. Pen pini nanglitum media butung atum aphan, pherangke butung atum aphan ta lakha nepin akachoro pajirlo. Nanglitum si nelitum la Langhin Havar Amei, Karbi Jutang Asong Langhin Havar Amei aputhak ko-an ma nanglitum highlight nangji, pachethang nangji, lake nanglitum klem ponji nelitum ning chethe do. Lasi kevang kelang apor sitame nanglitum media abutung pen danglok jutang kachinghon Langhin Havar chot pu alam kali, Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi arat anparta Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi kaprek kaprek Assam, kaprek kaprek district along kedo lapen India angbong kaprek kaprek state along kedo a-Karbi atum aphan sitame nelitum kachiningri ponji ke lahenlo. Nelitum kechengsi lang amatsi pini koson ma alir alon kedo un nangji labang ke nanglitum kethek ponlong, media atum thek ponlong abang lapu-an avedet tahai. Sitame ladak arat atum aphan ning chethe do, jutang chinghonpik, jutang aphan kachepiduk un do, laso angthek abang pini nanglitum theklonglo, pen nelitum theklonglo, lasi kevang kelang apor sitame nelitum bangso ning chethe do pen ansose Karbi Jutang Asong tiripi amei pen kopima nangpinkhat pon, kopima nelitum aphan hukum nangpi ponji, nelitum laso ateng klemji, pente nelitum jasemet Karbi Jutang Asong pen kedeng pon alam athe pi do. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, lapen kachingrum henlo khei ale pu laso alamthe athe pi-en pensi nelitum kengkam chijori. Ahoklo, nelitum ke patumi pen nelitum nihang nijang penang an adim nelitum humri damlo. Ingdeng 32 abang ke jasemet kiri karla ahin kadure ajok patumi si reception kecheng lang pu atum ta dolang. Edhok adim ke alir alon ta chipi un-e sonsi thek ponlong sitame ladak kecheng lang, si kechengsi lo Langhin Havar Amei ke sitame alanglitum aphan choro ne, nangtum ke alir alon chipipik anlo, pindeng sumpot pen chenglok. Athema penang an adim nelitum langdam lo, Volongkom Aji sabo chipatirpi ponlo, Dongkamukam chipatirpi ponlo, Rasinja aklam chipatirpi ponlo, Den Arong aklam masap sup chipatirpi, kaprek adim abang ke kadure thepik asonsi thek ponlong. Athema jasemet market along bill kelongle pen chenglok, salary kelongle pen chenglok, council asor atum ta jakong horang sap, kadure duchet amatsi ilitum ajutang patikuk duchet asonsi theklong. Ta nanglitum aphan ke choro lo, nangtum la-an kecheng lang, sitame la-an alir alon chipi thek apor ansose jutang pangthang lonang, ansose itum akhei, ilitum kadokave cherap chetu pen ilitum ajutang ansose pangthang ponlo, ta nanglitum aphan puthot akero pi pajirsi pini lamthe abang la-ansi rimkor, kardom. Oh. Ladak Tirikam Amei jutang kachinghon akorte atum pen le karju pen kethek ajai me deng ponlo na. Ilitum Zonal Karbi Youth Festival komantu ningkan si patirpi pon liklo? La pini keseng cheng. Oh, Zonal Karbi Youth Festival, Zonal apa? 1992. Oh, ahokpet. Ahokpet nangthakdun thekser apot alangliphan to vaning na. Karbi Jamborong vaning na, abeg vaning na. Mami dolang ma? To, vang. Ilitum Karbi Cultural Society along akongchun abang komat-ik lo? Kongchun abang ke sar akehai Bidya Sing Rongpi. Oh, ahok lo. Te alanglitum aphan banghini aphan Karbi Jamborong vaning na. Te alangliphan si pajir pon-ikpo. To vaning na. Oh. So, oh, lason sadi lo vaning na. Oh. To, alanglitum arideng pensi nong-e abang pajir-ik na. Pu alangli lo. Oh, nangli ahin pen le pajir-ik na ke. Kado ida Richard Victor. To, uda. Oh. Chorolo kurvangthu. Korte. Oh, langme-olo, nangli pindeng sumpot ta. To tangte. Hai. Karengso abang alun pangkrang krang nangma, korpi karengso abang hor kedang si chelang krang, ame lang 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 lele, ahor kedang pasega, korpi karengso abang bong o. Ne nangtharepo abang, ne jakvet chidam klang, te ne nangchetangdunde lang, ne jaidi lo kedam, o korpi rengso nang, korpi rengso nang. Nang hor kedang chenam ta nang ame lang le nang, ta nang kamcho matha ta e ame lang le lang nang, ta kedak kedang pasega oi ba. Lasi alangli jumesen lo, lasi alangliphan ilitum jangborong epak pajir ponlo na. Puang, puang sabra. Puang alangli arideng pen jangborong epak pajir na. Jangborong. Jangborong. Chodeng ono. Oh. Koson lo? Ning arong lo ma? Ning arong lo. Cheveng oi, cheveng oi. Cheveng oi. Mo poisa soisa pima do. Dei sabra. La, la. Oh, dei, dei. Oh. Oh, lapu aphi aphanta, aphi aphanta, aphi nangmen ason lo? Ne men na, oh. Ne ke Kadom Teronpi. Oh, Kadom Teronpi di, netum aso ingjir lo. Te la duk kechiduk ahut sose ma? Sose. Oh, so. Koson lo dak ke Langhin havar amei ke bicheng lo, koson lo nang ning arong pik lo ma? Arong o lo tema. Oh, bicheng lo ke di. Te alangliphan pekok isi pajir ma? Oh, la nelitum ahin pen pekok lo dei. Hai. Okay. Te hala pu pen ta pinai. Hapu ta pekok epak pinai. Oh, lalo. Hapu pen daming na, hapu pen daming na. Nangli men koson lo? Sika Teronpi. Teronpi. Teronpi side netum aso ingjir lo. Pik non te alangliphan kami. Koson lo, ning arong lo ma? Ning arong lo. Kopilo kejor dundun ke? Han ke. Oh, lahai lo, ilitum han pavu side lo. Jo alanglitum hasdam choro pau lo. Di, pai atum bang, ahem ari aphan ko-an lo ne dang chepaduk sida. Baik na? Jo, lapu ke komat asor lo? Netum asor lo. Amen koson lo? Jiten Bey. Alam ave ma? Alam ave. Ante amena si lake keselam le? Kalang amena si banai lo. Jo, jo lapu Bey saho di. Lapu Bey saho jo, lapuson langnoi. Ilitum hem thengsong mate hem tap lo. Langmepik an jo. Alangli ke, alangli amena si keselam lo. Thengpi aro binong jo. Oh, chek pensi keselam lo. Adon don jo ina. Labang ke arlu bom lo jo, komat thare tong arlu bom ne chinine lo. Oi. Jo lalo. Lasi choro lo alangli ke alam ave. Ilitum ason la lam ningje thekthe. Ba. Jo lalo alangli lo. Koi bithi jo. Lasi alangliphan ilitum kanghon pen jamborong pajir na. Jo lapu pajir na. Pu ani arideng mele pajir na. Vek long. Jamborong vek. Vek long. Poisa chethap moi dei, poisa chethap moi. Dei. Choro parlo. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen Borjan Karbi Jutang Havar Amei, Riso Nimso Rong Aje alongsi, labangso aklam alongsi dolo. Parnisi helang labangso tomon kethe ajok, pandal masi ru railo sitame dak arat atum kadokave chitu pen masi puthot alanglitum alir alon pen labangso Hidipi kepathu aklam along, ingdeng 32 labangso Borjan Karbi Jutang Havar Amei sitame dak chepathe ponlo. Tangte karju pen kethak ajai mek ilitum dak pen sitame, chingki ponlo na, cha arju ponlo na, lapen ladak ke, penang an amuluk ilitum thek pon longlo. Dak jutang kachinghon arat atum penang an phusar pisar atum pen chenglok, nimarli atum pen chenglok, penang an riso ejang aklim angphar, dak penang penang dak chimit mepin lasi alanglitum pen le chingki chethan padu pon nang. Nang nang. Lapu ke Sengmera abang akorte atumlo, lasi alangliphan karju pen kethak jongsi nangli, karju pen kethak jongsi answer abang mesen pulote nangliphan jangbolong isi nang nong-e nangpajir tekangpo. Tangte ilitum, Karbi Cultural Society non kedobom, kekhibom amei aphu amen nangthan tha. Le, neli than-ik thekbom. Than-ik thema? Akongchun abang e ma lonte? Akongchun abang e? Chini ke. Art and Culture EM ma-ik lo? Chini-e lang sir ne. Art and Culture EM chini ma? Ante nanglitum Borjan EM ma-ik lo? Borjan amei ke, oh, daksi dobom sir. Daksi dobom di. Tangte lapu, nimarli atum aphan ta arju pon nang. Oh, alanglitum ma-ik bom lasi alanglitum le arju nang. Oh, ne lamthe isi nang arju lang. Oh, KCS along kongchun abang ma-ik lo, nang Central Committee? Chinine. Ante amei aphu ma lo? KCS along? Chinine. Alanglitum apindeng sumpot langme o. Kosonlo pini, labangso jutang, Borjan along vang pen kosonlo ning arong lo ma? Ning arong pik lo. Oh, parnisi ke tomon pondet po yang de. Oh, chinine ne bai pini si be. Oh, nangpen nangpen nangtum ke? Dillai. Dillai pen. Oh, choro panglo ni. Ante lapu ta arju nang. Oh, da. Mai na. Lamthe isi nang arju lang. Karju pen kethak. Non kekhibom KCS along amei aphu ma lo? Chinine. Chinine. Akongchun abang ma lo phu? Ya. Chinine. Oh, labang ke kopi aphan lo puji ke? Lahei. Jangsai. Lahei, Nothengpi pulo. Kopi ha? Nothengpi pulo. La Nothengpi abang ali bo poisa. Poisa, jangsai lo. Oh, ke le ke kita dolo ke di. Oh, dolo. Na, aphi, ali alon chipi thek apot, nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan, pekok isi pajir ponpo. Pekok mana? Lang de. Aphi aphan, nelitum Karbi Anglong Live pen alangli la-an alir alon pen, Rong Aje along nangchetongdun thek apot nelitum jo Karbi apekok pen alangliphan nong-e nangpajir-iklo aphi. Pilo puji ke? Nangli choro lo. Oh, choro palo. Kosonlo, dak Rong Aje along nangchetongdun ke? Ning arong lo ma? Ning arong lo. Mentu ningkan si nangli Rong Aje kedun chenglo? Neli ma. Ne, ladak nangkedun ke ningkan kethom lo. Ningkan thom lo. Oh. Oh, do choro palo pi de ende. Langmepiklo, pilo nangmen ke mama? Parvati Mate Mungpi. Ko-an class lo charli ke? Four. Oh, langme ahe oi. Nangke nangmen ke? Anita Rongpipi. Oh. Alangtum langmepikpik keso klimsomar atum langmepikpik lasi nelitum Karbi Anglong Live pen Jangborong sitame pajir ponpo kong-er atum aphan. Labangso nong-e ke lake nangphan lo dei. Thank you. Kardom. Anke labangso ko labang oi. Ho, Jangborong nangchodeng uno. Ho. Choro palo dei. Alanglitum la-an pin di alir alon pen ilitum Rong Aje along nangchetong thek ba asar pihai atum aphan ta choro palo. Tadang de. Oh, la non neli pu abangke. La ta ilitum Karbi ajutang pen akecherap thedunglo. Lasi ladak Ru Rasinja Sarpo labangso achetai along. Labangso aklam along sitame alanglitum labangso Marjong Marling pusi pulo. Lapen labangso 32 angdeng Borjan Karbi Jutang Havar Amei Riso Nimso Rong Aje along kalitang Baburam Bey amen pensi labangso Marjong Marling ahormu abang ilitum paklang ponlo, lapen labangso keleng kebu ahin mate labangso kekim kerang atim atum mane ilitum choro nangji, atim lapuson di ahokpet na nang nangjo kelang dam, abribika abang langmepiklo. Lasi alangtum choro ponvek nangji lapen ilitum lapuson ke theklong ilitum lang nokta. La first time lo. Lasi pu aphi pama arju ponlo. Aphi, aphi, kopilo la nang kopilo kethek pen kelang pen kopilo chinidam ke? Kharlun. Pi ha pi? Kharlun pu. Tharlun pu tang pupo ma? Kopilo dak kethap thap ke? Pe ri lo kethap ikji dak ke. Ako ahura bakot iklo ti. Non, non kali ma? Kali. Nang nambun longlo ma? Nambun longle lang. Seta bang sarpipi atum kethan thekdun pri lang neli abang ke. Oh, non akai ke avelo bo lake? Avelo, non ahut ke lating aplak si. Nam ikrai ke. Aphi aphan la-an pen nangthakdun thek apot nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan nong isam pajir ponji. La pekok si pajir ponpo. Pekok ning dok ma? Dok iklo ti. Ho phi, nang nangthakdun thek apot pen choro parlo de phi. Nanglitum nangpajirdun iklo. Oh. Kosonlo Rong Aje along kevang pen ning aronglo ma? Ning arong iklo ti. Nang korjang ko nana si kelangdun lo aphrang ke? Aphrang he, lake dak alom alam si neli ke pu lang bom lapu. Lang. Choro parlo phi. Oi, oi. La amen binong abang lason kali sitame ladak Marlong Marling pusi alanglitum tok ponlo, labang ke kalitang Baburam Bey amen pensi labangso Karbi akhei asimbol lo, Virangrang Karbi akhei asimbol pusi alanglitum ladak kabirti ponlo. Lasi choro vek nangji, alanglitum aphan, team atum aphan, langmepiklo a-design kadokave ta jo, hako ateng lo, nelitum ta thekdun longle sitame nelitum ta mohor alongsi thekdun long ilitum, laso ahormu jongsi ilitum langdamji pulote ilitum la museum along hedi, ilitum la Taralangso, haladak ilitum museum along, Nothengpi labangso museum along, Karbi Heritage labangso museum arlo labangso amohor sitame ilitum thek pon longji, lahelo, lasi ilitum choro pon vek nangji dak a-team atum aphan alanglitum lapuson kabirti pon thek apot. Tangte inut banghini akorte atum aphan arju ponlo nang, ani aphan arju ponpo. Karju pen kethak ajai me. Non kikhi bom, KCS along, Central Committee along, akongchun bang maik lo. Neli ke chini, non se itum cheng lang dak ke. Chini, amei phu chini ma? Chini. Amei phu ke chini. Ane to, malo chini. Ani aphan arju nang, ani ke chelon pik jo. Pindeng sumpot di, ani ke alir alon, ani ke ning arong piklo alanglitum lapuson Rong Aje along, alanglitum maraji amu mang, lapen ilitum jutang an sose di. Tangte alangliphan karjuji abang ke non kikhi bom di KCS Central Committee along amei phu maik lo. Ne ma, oh, ladak he ho. Kali, Central Committee along KCS amei phu. Oh, chinine. Akongchun bang ma along de. Krobon amen chinine, koson ne, Mirjeng. Kali, kali, kali. Te. Kali. Sir Bidya Sing Rongpi akongchun bang lo, Sir Chandra Sing Kro. Kali ha Central Committee along. Oh, choro parlo ni nangli, nang boarding dek ba. Kosonlo dak vang pen ning arong lo ma? Oh, langmesen lo, non si vang la. Mama lo kevang ke? Neli novet. Oh, Diphu pen. Diphu pen si kevang? Oh, Rulangso. Oh, nove ke nalo ke sangpo ke, don rap tum Diphu. Oh, do. Do di? Dak Hidipi along mat he. Oh. Choro parlo ni. Oh, thank you. Ade kaprek kaprek atum aphan arju ponlo na. Oi, ko dam dam ni lo bo. Nangthakdun thek bo. Non kekhibom president KCS along amaiphu ma lo? Chini ma? Chini. Akongchun abang chini ma? Oh, choro parlo to.